Hello guys, bago nag-camping mi kabanag ko mga anak guys. So, bato afford mo ni ang view sa gawas, ni kamata nimo sa kabuntagon. Nindot kayo makawala gid siya stress kay mas wala siya nasa bukid. Dayon magkalay-kalay pud kunuhay, pambawala sa tugnaw. Magatang ng ka sa kilid. Painit-init. Bukungko, chill. Mani akong anak, kalawilangon, bagsyokoy sa lake. Tingnaw kay lang lake guys. Mani akong bana. Layo magkumis dagat rin guys, puro lake magkumis diri sa Saskatchewan. Na Yaw kay sila, mani ako mga anak guys na dula sa playground sa campingan. Mura to, bye!